Mandi fruts, mandi a ducj de bande di Martina e benvignûts a Sache Burache. Une mê grande passion e je la mitologjie furlane, ma la passion plui grande e je chê di lâ a scuvierzi alc di chestis storiis. E vuê o soi a cirî alc dal drac dal lâc di Osôf. E jo no savevi che al jere un lâc a Osôf, figurìnsi un drac. E fruts, cjalait ce che o ai cjatât. Beh, a mi mi somee propite une ongule di drac. Une ongule di drac? E vualtris savêso la storie di chest drac dal lâc di Osôf? Beh, jo o ai un amì che al sa dut, ma propite dut, e podaressin domandâ a lui. Sì, clamìn insiemi Gioan il savi d'Arcjan. Gioan! Gioan! Mandi fruts! Se o sês ca, di sigûr us covente la mê sapience. Vuê us contarai dal drac. E jo mi visi dut, ma propit dut, dome che mi covente il libri dal savê. Drac! Velu chi. E jere une volte, secui, secui seculorum, un grant lâc. E la Roche di Osôf e jere une isule, dulà che al viveve un drac cun siet cjâfs. Cul so fladasat al copave dut e ducj. La int e veve pôre, pôre, pôre. Cussì al è rivât un eremite che cu la barcje al è lât te isule e le à batiade cul non di San Roc. E al à scomençât a preâ e a cjantâ la glorie di Diu fintant che il drac, sfinît, al à tacât a scavâ une buse. E scave, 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 e al è finît tal infier. Vêso capît? E se al è scrit tal libri, al è di sigûr just, parcè che il libri lu ai scrit jo! O ai cjatât un dint, parcè che chi al è siguramentri un dint. E fruts, cumò che o savìn alc di plui su cheste storie, clamìn la nestre amie Nicole par cjantânus une canzon. Dai, clamìnle! Nicole! Nicole! Mandi fruts! Ma vualtris vêso mai viodût un drac? Savêso che encje in Friûl, tancj, tancj agns fa, al jere propite un drac? Cumò us conti cheste storie. Al jere une volte, tancj, tancj agns indaûr, un grant lâc in Friûl, un grant lâc in Friûl, e intal lâc une isule e un drac cun siet cjâfs che al copave dut e ducj, che al copave dut e ducj. Une dì un eremite cu la barcje al è rivât e le isule a San Roc lui al à batiât. L'eremite al preave fasint messe gnot e dì, tant che il drac une dì al è scjampât biel spaurît. Al jere une volte, tancj, tancj agns indaûr, un grant drac in Friûl, un grant drac in Friûl. Al jere une volte, tancj, tancj agns indaûr, un grant drac in Friûl, un grant drac in Friûl. Maman, fruts! Nicole, bravissime come simpri. Ma cumò, fruts, jo o ai di lâ indenant, o ai di cirî altris olmis dal drac. E fruts, sperìn di no cjatâlu. Ancje par vuê, Sache Burache e je finide. Si viodìn ae prossime, une bussadone di Martina. Mandi!